Cardom, Ingleng TV along pen, Sarlam the than bang mili, Ingleng asang ho. Pinya Sarlam the lake, Kachington alam, Honai, Lamsamle, Doknai, Mate, Keho pen, Ke Doknai, Kapachini. Lam the keman, Pir the thag, Kehonai, Lapen, Ke Doknai, Ahormu, Kopilo, Pulote, Dangso alam thesi, thag dunanji. Athe munir atum, Kachington, Kachingthi ahut, ke lam ki june kuke ethe ta kaningje bang awe lason Kachington ahut kaningje alam ason thot keho ahormu ke pirthea thak long athai avelu puthot pirthea thak ke doknai ahormu ke lamsam helo lamsam pen ajok munir afan aning jithi pen aning pangsam un lapen ke kroi kre pen pakroi un lasi kipudak Nasi Sarlam the pulo Kachington alam honai lamsamle doknai Pinia Sarlam the lapo anek verlo